Jalisco se ubicó en el segundo lugar por muertes a causa de influenza. En total se tiene registro de 13 decesos durante las últimas semanas. En la región sanitaria 3, Alto Sur, maestros y personal de la Secretaría de Salud trabajan en conjunto para prevenir o detectar los síntomas en las escuelas de todos los niveles. Los famosos filtros de la escuela. Mira, la principal intención es entender de que toda la sociedad es participante de este tipo de problemas. Los maestros, padres de familia, los mismos niños, estudiantes de distintos grados, se les tiene que abordar en el sentido de que entiendan y comprendan qué es lo que ellos puedan hacer para prevenir este tipo de enfermedades. Entonces la cuestión de la promoción y la prevención nos ocupa, y es ahí donde también la Secretaría de Educación ha estado muy de la mano con la Secretaría de Salud para concientizar en los distintos niveles de una escuela, de un colegio, de una universidad, de un instituto, para que puedan ellos entender cómo es la cuestión de la dinámica de este problema y prevenirla. El número de afectaciones por la influenza no es mayor a la de hace un par de años y hasta el momento no hay señales alarmantes en la región sanitaria 3, asegura Landaeta Gutiérrez. Al día de hoy, a las 11:30 de la mañana, nosotros no estamos en un sentido de alerta ni mucho menos, ¿sí? El pico de presencia de infecciones respiratorias altas ha sido, viendo lo histórico del año pasado y el anteaño pasado, no hemos rebasado ese histórico. En este momento no hay ninguna señal de alarma, ni cuando menos, ahorita, hasta el día de hoy. La vacuna es una de las recomendaciones primordiales de prevención, aclara el encargado de la Secretaría de Salud en la región alteña. Básicamente, empezando desde los principios básicos del cuidado de la higiene autopersonal. Básicamente, empezando en ese sentido, el adecuado lavado de manos, el evitar los cambios bruscos de temperatura, en el sentido de tener sus vacunas con tiempo y en forma, el aspecto de si eres un paciente diabético, si eres un paciente hipertenso, si eres un paciente que tiene cáncer, si tienes un paciente que tiene algún tipo de enfermedad especial, recordar que las enfermedades, no importa cuál, les gusta más este tipo de pacientes porque es más fácil que contraigan este tipo de enfermedades. Entonces, invitar a la población que tenga algún tipo de este problema para que lleven un adecuado control de sus enfermedades, insistan en la cuestión de la vacuna. Tenemos desde centros de salud, puestos de vacunación, todas las instituciones e institutos de salud, IMSS, ISSSTE, Secretaría de Salud, tienen que estar con la protección de la vacuna en esa instancia. Importante que conozcan que si tienen un problema respiratorio, acudan por favor ya sea a su centro de salud o al hospital más cercano. La campaña intensa de vacunación concluyó el pasado viernes 25 de enero. Sin embargo, la Secretaría de Salud aplica dosis en sus puestos permanentes de los centros de atención médica. Para Central Noticias, Eduardo Castellanos.